9 Halhali Asrambari TTAADC constituency ni bising khopjak Hapong Kotor amchaio TTAADC hapangni bwkhaktwi 19 lakh rangmari swbaiwi lukurokni bagwi sep kaham soita phalnok khulogwi rijakha. O phalnokni bisingtwi Tiprasa kwrwi chukyarokno business rok khwlainani uansugwino yapri sewi tongo TTAADC hapang. O bai kheno kwbangma Tiprasa kami amchaio chukya nukhungrogo bahai khe phalnokni bisingtwi phano business rok khwlai rwui nukhung choli rwi manai uansugwi tongo salbrumno TTAADC hapang. Tini o phalnokno phita raui khulogwi rikha 9 Halhali Asrambari TTAADC constituency ni MDC borok nang Prosmit Debbarma, logio tongo Khowai Zonal Chairman borok nang Bishu Debbarma tei sub ZEO engineers rokno khobwi kubuni juda juda adong rokbo manjakha. Nainaidi chini mangpili o. শ্রীযুক্ত উৎপল, সবাইকে হাততালি দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করছি। সবাইকে হাততালি দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করছি। Hambai, tini belai tongthokjak. Tini Bortila area under 9 Halhali Asrambari TTAADC constituency. Tini mo area o kaisa six room ni kaisa stall, o stall inauguration khaijakha, doga dogan khulogwi rijakha. Tini ni o panda o chini chief guest tei inaugurator tongmani chini honorable CEM Sir Runel, bo kaisa bini urgent meeting tongmani bagwi bo phaimaliya. O panda no ang no rwkha, doga khulogwi rikha. Hwnkhe tini ni je six stall, o stall o dogan manai hwnkhe soi jona, Lolit Das, Pradip Tati, Shibcharan Das, Santosh Gwala, tei Susila Debbarma, tei Banu Tati. Borok soi jona soita stall mankha, hwnkhe belai borok manwi tongthokjakha. Kebo kwbangma borok to chwngno amo hai sannai tongo. Chwngno bo tang rini. Kaisa kok mono sana muchungo borok saimano je chini TTAADC area o khub ekdom limited fund phaio. O limited fund ni bisingo chwng entire Tripura no chini TTAADC area no bahai khe chaloknani chwng chalogwi maya. Hai phano o limited fund ni bisingo phano chwng try khaio je chini TTAADC area o oi dugan rok rinani bagwi dugan stall o kaham kaham khlai manthun. Abo khe chwng try khaio. O try khaimani bisingtwi chwng tini six stall ani own constituency Bortila area o chwng khairi mankha. Next stop khainai o kebo chini saithumung tongnai o hai khe tang rinani, mo tangmani prai budget hwnkhe 19 lakhs. 19 lakhs bai no chwng six room sat riwi nok tangwi mankha, abo khub ekdom difficult tough hai se. 19 lakh bai kaisa six room, mane sat dalai riwi khainani khub tough hai se. Hai phano chini borom gwnang chini executive RD ni chini Firoz Debbarma ni saithumung bai abo khlai mankha, aboni bagwi chwng bono belai hambai. Tei ani logi tongo chini Khowai ZDC ni chairman chini borom gwnang Ata Bishu, tongo chini sub zone ni sub ZEO chini borom gwnang Kirit Debbarma, tongo sub zonal committee ni vice chairman Uttom Debbarma, chini social activist chini madam Binamala, tei bongni amchaini je tini ni o je Bortila ni mo area ni ward ni member Lolit Das, bo own bai thango mo dogano mankha, mane belai excited, abono sana muchungo naidi. Chwng to chini TTAADC area no, chwng town area hai kheno, Agartala hai kheno, naithothok chwngsa khe sajokna muchungo. Kaisa kaisa municipality area rogo, kaisa municipality area o se 2300, 3000 crore rang phano. Kintu entire chini Tiprasa rokna bagwi chwng bwswk rang rijak 7000, 9000, sorry, 900, 700, amo hai khe rang rijago. Hwnkhe norok saimano aboni bisingo bo chini kwbangma chini ADC ni staff rok, chini TTAADC o chakri khainai rok, boni salary tongo, mane chini pensioner rok tongo. Chwng khlaina muchung phano se khlai maya abo hai obostha. Hai phano o limited fund ni bisingo chwng je mansa khlai tongo, chwng teibo thinangbo bo khlainai, chwng bubagra bo chaibai tongo, jate chini TTAADC o direct fund wngnani, direct fund wngkha khe chini TTAADC area ni je public ni demand, o demand rokno chwng fulfill khlai manai hinwi chwng asa tei biswas tongo. Hwnkhe aswkno jotono hambai, hambai.